Lakin vermezse gerekirse dişlerimle söküp alırım. Şimdi kim benimledir? Sen de gitme. Noyan eski gücünde değildir. Hazır onun belini bükmüşken obadaki diğer alplerimizden gönderelim. Ha? Ne dersin evlat? Başka kim benimledir? Gidip Selcan Hatun'u geri getirelim Ünlüoğlu abi. Hazır mısın hatun? Evet Hamza. Sadık ve yiğit bir savaşçı olduğunu bir kez daha gösterdin. Senden şüphe ettiğim zamanlar da oldu. Ama sen beni yanılttın. Zor zamanlarda beni arkamdan vurmadın. Ben her zaman senin yanındaydım Noyan. Lakin şüphe etmem beni yaralamaz. Abdurrahman gibi de olabilirdim. Senden bir yardım daha isterim Hamza. Gündoğdu'nun yalnız gelmeyeceğini çocuklar bile bilir. Biz de hazırlıklı olmalıyız. Aklından ne geçer? Yanına askerleri alasın ve Cehennem Vadisi'ne yığasın. Gündoğdu geldiğinde benden işaretimi bekleyesin. Yanında, yöresinde kim varsa öldüresin. Merak etme Noyan. Merak etme. Bitirebildin mi Artuk Bey? Bitmiştir beyim. Nasıl? Maşallah. Olur mu? Olur. Ellerin dert görmesin beyim. Eyvallah beyim. İnşallah yararı olur. Selcan Hatun'u sağ salim getiresin. İnşallah. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Devletler kurup, devletler yıkan aksakallılara vazifeli Artuk'tan selamlar olsun. Oğuz Kağan'ın mührü Sungur Tekin ile obaya gelmiştir. Lakin obada kaybolmuştur.